Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, great Edos, wherever you are, maybe in America, you may be in London, Germany, Holland, Italy, Luxembourg, in Australia, in China, anywhere in the world. Ẹdo ni rre owa kevbe ni rre isi, I tu uwa hia, ọmọ ne ọ ba tọ kpẹre, isẹ. Welcome to this beautiful program, Greetings and Salutations in Edo Language, with Moses Uhunaya Ọvbokhan, Afianfua Ọba Kpọlegie, an initiative of Lancelot Oduwa Imasuen for the celebration and sustenance of the Edo language. Today, I'm going to take you across all the greetings and salutations of Edo as much as we can grasp and tell you how, why, and what the culture, the heritage is all about, these greetings and salutations in Edo language. For instance, when a child wakes up in the morning, he walks up the father or the mother or to an elder and says, "Lavbieze." That immediately sends a message of greeting, that that greeting pertains to one particular family, and the father will respond, "Thank you, my child. Did you sleep well?" In Edo language, ovbi mwẹ, ọ bọ owiẹ, u vbiẹ ẹre ra? We also have Lavbieze, very popular, and that is for the Iyase family. We have the first greeting that came with the establishment of the Idu land, which is Laidu. We also have Laisu or Delaisu. We have other greetings that other families greet. I'm going to name a whole lot of them and will not be tired. So you identify your own family. We have Lamekun, we have Lakpan, we have Lagiewan, ewan ne ọ wan erhẹn ye ẹkpo ne ohanmwẹ ghẹ gbe emọ. We also have Latọsẹ, etọsẹ ovbi ẹki, ẹgbẹ isiẹnmwẹ ro, Asaka ne ọ sẹ ovbi ọba. These are friends of the Oba and they are his trusted warriors. These morning greetings in Benin Kingdom locates immediately the family you come from. You may be in the United States, you are walking with an elderly person, and you sight another elder. Your father is standing by, and you say, "Lakun." Immediately, that elder will say, "Oh, Okun ne ovbi amẹ." He immediately knows the family you come from. Now, these greetings have been handed down the generations, and we have other kinds of greetings. For instance, the Benins have greetings for every moment and for every part of the day. For the morning, for your peers, you say, "Ọ bọ owiẹ." It means you are the same age grade. And when you say, "Ọ bọ owiẹ," he replies, "Ọ bọ owiẹ ọtẹn mwẹ, u vbiẹ ẹre ra?" Ah, thank you. Good morning, my brother. Did you sleep well? In the afternoon, you say, "Ọ ba van." Ọ ba van means good afternoon. In the evening, the same thing applies. We say, "Ọ bọ ota." Ọ bọ ota means good evening. And your friend replies, "Ọ bọ ota ọtẹn mwẹ." And when the time has grown past 7 o'clock and you are going to depart from your friend, what you say now is no longer Ọ bọ ota. You say, "Ọ khian owiẹ." That is, good night. Alternatively, you can say, "Ẹdẹkẹre." Ẹdẹkẹre means we will see tomorrow. So, children, I would like you to adopt this as your new form and standard of greeting, because it will specifically dignify you as a Benin child. that he will grow into a Benin man or a Benin woman. Now, let's look at another kind of greeting. Dọmọ. Dọmọ is for any sex as long as they are elderly, and very elderly at that, especially the old men and the old women. You say dọmọ. There's a general parlance which says, "Dọmọ, dọmọ, ẹ a tuẹ vbe Ẹdo." We greet dọmọ because Benin is hospitable and respectful. So when you say dọmọ, the elderly will reply, "Koyọ ovbi mwẹ, mẹ vbe ya ye, how is everything?" And when someone is traveling, for instance, in Benin, what you now do is you say, "Okhiẹn wẹ." You can also say, "Iyare." What they mean, connotedly or literally, is have a safe trip. So, when someone is traveling, you don't use the same kind of greeting as when the person is doing something else. When somebody is walking, you say, "Ọbevba ru." When you meet someone walking, you say, "Ọbevba ru." Ọbevba ru means well done. The Benin will say, "Ọbevba ru, ẹ i winna ya kẹ." As you say, "Well done," the one walking is invigorated to walk more. There are other kinds of greetings, especially for royalty and nobility. This one is for especially an Oba or princes. Princes are dukes, Enigie, as we call them in Benin. Oba, we say, "Ọba gha tọ kpẹre," may the king live long. Enogie gha tọ kpẹre, may the duke live long. Ọdiọnwere gha tọ kpẹre, may the Ọdiọnwere live long. And when you greet this, the Oba, through his chiefs, will reply, "Ẹguatuọ." You reply, "Ẹguae ruẹ so mogun." It's stimuli, response. When you greet, you are greeted back. Now, we don't greet an elder or yehe because it is an insult. Or an elderly person comes to you and you are the first to extend a hand or a shake. It is wrong. Let the elder extend the hand and you take it with both hands. That is respect. It is among peers that you say oko. Oko means age mates. But when you are greeting an elder who is an Odion or a Baba, you greet dọmọ, as I earlier said. So, my friends, in America and elsewhere in the world, when next you see me, because I will be coming to America very soon, or I will just be in any country and you find me on the street, or even in Benin, my children, my friends, how do you greet me? Just greet me with any of the morning salutations, either Lavbieze, Lakun, Latọsẹ, Lagele, Layeru, and all that we have gone through today in our learning. Then, if I were to be in the presence of His Royal Majesty Ọmọnọba Nẹdo Ukua Kpọlọkpọlọ, this is how I will greet him. Ọba atọkpẹ, isẹ. Ovbi ogie ne ọ hin utete ne ọ ghughe sẹ ọmwa, erha ni gbo etian ne Ẹdo hia ya hio, uloko ne ugbo vuẹn ne Ẹdo, ọba ne oghodua wia akpamu na, ọba ne ugbo rhirhi ne Ẹdo ne ọba vbe hia mu ohan rẹn, ogie ne ọ yan kẹkẹ zẹ, ovbi isẹ vbe igho, ovbi ada ovbi ẹbẹn, ọba ne a gha dẹghe ọyẹnmwẹ gha sẹ ọmwa, ọba ne ọ sẹ ne a rho, ọba ne Osanobua ya zẹ egbe ye agbọn, ovbi ekẹnẹkẹnẹ ma dọyọ, ovbi agbaghe ododua ne ohẹ, ne ọ dẹghẹ vbe ẹkete ọ rẹn ghẹ emwa, ẹ i mwẹ ọkẹrriọ ọba rre vbe obọ Osa na kpama. Ọhọn oghẹ ọ de unu wẹ ọba mose rhunmwuda gha miẹn ọba imose gbe ose vbe odẹ guae. Ediguedi Ẹdo do miẹn ọmọ ne ọ ba, ọ sẹ okẹ Ẹdo, ọ na dee guẹ ne ukọ, ọ sẹ urhọkpọta, ọ na fọ orhiọn vbe ọ dẹghe khama ọba vbe itẹn. Ọ ma he sẹ ẹguaba ne Ẹdo. Wa ghe ẹguaba ne Ẹdo, ẹ ọre uvun osisi na gbe ọkọn yọn ghe, ne etẹ kevbe eviẹn ne udu ne ọ degbe gha sẹ, uhunmwu ghi wẹ iran. Ọmọ ne ọ ba ne Ẹdo gha tọ kpẹre. So, my friends, join us in this initiative of Lancelot Oduwa Imasuen for the celebration and sustenance of the Edo language. So, my elders, my friends, my children, my sons, my daughters, let us do all we can to sustain this heritage of pride of the Edo Kingdom, our language. I remain Moses Uhunmwunaya Ọvbokhan, Afianfua Ọba Kpọlegie. Wa dọmọ o, itu uwa, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, ivbi Ẹdo ne a gha dẹghe ọyẹnmwẹ gha sẹ ọmwa, ivbi Ẹdo ne ọ rẹn uyi, wa be evba ru o, wa ru ẹse, wa be idaehọ. Wa tọ. Wa tọ. Ọse mwa. Ọse ne a gba khian ne owiẹ. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Oduwa rre egbe ima suẹn agbọn. Wa tọ. Emọ vbe amwẹ vbo. Uhunmwunaya Ọvbokhan. Afianfua. Ẹ a vbe ya ru ọdiọn owe. Ẹ a vbe ya ru president. A ya ru governor. Ẹ a ya ru governor. Ọ gha fu egbe emọ vbe amwẹ vbo. Egbe ra ya ya. Wa hia egbe hẹnẹdẹn. Dọmọ, dọmọ. Wa ru ẹse. Ọ wa vbe vbo. Egbe wa rhan ima, egbe wa rhan ima. Wa hia rrọọ. Dọmọ. Osa ru ẹse. La vbe eze baba. Dọmọ. I wa tọ. Ovbi eze ne ọ zẹ uwa vbe ọba. Ẹgbẹ ne ọ winhin vbe ẹko. Asaka ne ọ sẹ oghian ọba. Uyi uyi a miẹn uyi ghẹ fo vbe ẹgbẹ rua. Ẹgbẹ ne ẹ rhie emọ ọgbọ. Te ọ gha fu egbe. Koyọ. U ru ẹse, u ru ẹse. Dọmọ.